I dana nešto razmišljam, ali će mi trebati vaša pomoć, da vidim odakle te sve poslovice i to sve dolazi. Ko je to izmislio i odakle to je recimo sad došlo pa ti to primjenjuješ i govoriš i šta ja znam. Između ostalog da prvo počnem s ovim, ali morate mi vi pomoći i reći šta mislite ili neke da navedete neke primjere. Mislim ima gluposti milion normalno, ko je to prvi put i šta ja znam. Meni je ova dobra jedna, kaže bolje voditi ljubav nego psa. Pazi, ti kad vodiš ljubav, to je recimo istina, tu se totalno slaže. Ti vodiš ljubav 10-15 minuta, mislim ako i svaki dan jebi ga kojim slučajem, ako neko ga pitaj ko to možeš, nisam nikad sreo nekog tako, nego psa. Psa ti vodaš 3 puta dnevno, po sata, sat, trči vamo, trči tamo, zar nije majke tvoje? Ovako jednom otkvitaš, jesi ti odvela, ja odveo i 10 minuta gotovo. Znači tu nemaš puno posla, zato je to bolje, to recimo stoji, ja se zato zalažem, kraće vremena, brže i otkvitaš i hajde smo gotovi, šta ćemo sada ribat kupus, hajde ajmo ribat kupus i praviti zimnicu, i onako će zima brzo, iako je danas sunce i tako dalje. A ona isto dobra kaže, čovjekov je najbolji prijatelj psa, ali to je mišljenje čovjeka, ali pitaj psa. Psa u današnje vrijeme da pitaš najbolji prijatelj, ti kad mu rekao, jel ti čovjek najbolji prijatelj? Možeš mi šta ti rekao, bolje ga ne pitaj ko ima psa. Ja onog svog dole divljaka, šta mu starci rade, kad bi ga pitao ujeo mene, tako ja ga ne pitam dole u Makarskoj. I onda imaš neki poslovica, recimo, onda čekaj, zapisao sam da kaže, po tome znaš da se nije počelo pit u gradovima, da se je počelo pit na selima. Kad kaže, ufatio se ko pjan plota. Znači, da se ti u gradu počelo prvo pit, a ne na selu. Si logično je na selu, jebi ga, tamo se pravile te šljive, drekovače, vriskovače i šta ja znam da se to mora kuhat, mora kod kazana, ćeš ti naložiti u dvorištu jebote i tako dalje. I šta ja znam, znači počelo se to, inače da se u gradu počelo pit, znači bilo bi uhvatio se ko pjan gimnazije, uhvatio se ko pjan, recimo ja pored kina Đuro Đaković stano, uhvatio se ko pjan Đure i tako, mislim, to bi bilo jedna od tijela, tu je dosta raje stanovalo, moj Vlado, Dino i tako dalje, jer ufatio se ko pjan narodnog, misli se na pozorišta i šta znači te. Onda imaš dalje, šta sam još našao, samo nije nekoliko ovako, tek sam počeo, ja skupljam tu kolekciju, ovo je prvi dio, što danas vole vi ljudi da jedu, parking nemaš gdje parkirati za hranu. Onda drugu imaš, evo jedno mjesto neko je pokupio sve, onda imaš drugu recimo poslovicu ide znaš kad odeš, kad kažu kome, kaže ti ko baba u Štipcima. To recimo mi je poznato, zašto? Jer znam kad na selo odem, znaš ko ti neki baba i rođaka i tamo kad ti uđeš, sad si ti malo žedan. Znaš, i sad dođi daj mi sok, imaš li od zove, od Renka, onda ti ona baba kaže, imam što sam napravila fine uštipke i tako, eto, to je ta, nastala ta, kome, baba u Štipcima, ti žedan, ma okej su Štipci, daj mi sad prvo ta jednu drenjinu tu zdravu ili od zove, šta hoćeš, nije bitno, i tako dalje, ne kažem i odmah ufate nešto drugo da piju žešće, znači te neke poslovice su, logične kako su nastale. Onda imaš koju sam još samo da kaže, za tebe je 100, kaže, španska sela. Ja ne znam zašto odmah nisu lupili, recimo, od Sarajeva ti 11.000 km Buenos Aires. I sa što odmah nisu rekli ko argentinska sela. Tu u Španiji možeš otići do Španije, nije tako daleko. A kad ti kažeš argentinska sela su za tebe, kad si bio u Argentini, ovi samo što sad odšli, neš nikad otići, jebote, Buenos Aires s Kanade, znaš koliko se leti, jebote led, da izađem ko olovni vojnik, znaš. Zato je odmah najbolje bilo da su odmah za tebe 100 argentinska sela i da ti kaže, pa ja ne znam što Argentina, čuo sam za njih, znam Maradonu, sad Mesija i tako dalje. Znači te neke, onda imamo šta mi još palo na pamet, to je samo ona uvodna priča, pa jesam, sve sam ti rekao, ima ona jedna isto kod nas što je stalno govorila kad ti nekome doće ti maca na vratanca, pa jebi ga možda onako najviše ni mački bilo kantarki po gradu i onda samo kažeš doće maca na vratanca, jer jebi ga, jest bilo i golubova, ali ne može ti golub doći na vrata, možda da je bilo doće ti golub na prozor i tako, mislim.
ja sad to pokušavam analizirati kako je to nastalo i šta ja znam, ali ima njih još, ja sam ih samo ovako da ne zadavim, ovo je samo prvi dio ove emisije, skupit ću i ja još pozdrav, sretno Bosna.